Pernah mendengar suara yang misterius di pagi hari di pinggir danau? Itu adalah suara unik dari burung kamenlun. Burung ini dikenal dengan suara khasnya yang terdengar seperti tawa atau jeritan. Suara itu tidak hanya indah tapi juga berguna untuk berkomunikasi di danau yang luas. Selain suaranya yang ikonik, loon adalah penyelam yang hebat. Mereka bisa menyelam hingga kedalaman 60 meter untuk mencari ikan. Kamenlun hanya bisa hidup di air bersih, dan kehadirannya menandakan ekosistem yang sehat. Jadi, jika kamu melihat atau mendengar loon, itu pertanda baik untuk lingkungan sekitar. Suara dan pesona loon membawa ketenangan alami. Pernah dengar burung ini?